Kiphilkha naising tongma, santini kha kamani. Kiphilkha naising tong. Last Bubagra late Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur ni 116 years achaimani salno rwgwi, haste rwgwi hohom dodom khe, specially ADC hapang bini achaima salno palaiwi tongo. Aboni agenda ni kaisa part, chwng first of all oro Bubagrani murti o kombok laikha, logi to EM senior chini Honorable Anando Debbarma, chini Kamal Koloi, Rajesh Tripura, Boli Reang, chini Suhel Debbarma, tei MDC Uma Shankar, tei kubunni adong song tongo. Joto saimano mo late Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur, bono the architect of the Tripura hwnwi hwnjago, father of the Tripura haibo hwnjago. Bini amolono chini Bangla bai khe hwno Tripurani Rupokar. He is the only ruler who visited 1931 to 1939 Europe and America. Boni pore bo oborokno phaimani poreno bono educationist bo hwnjago, peace, shanti tubunai, joto kisuno khainai, abono chwng tabuk haste rwgwi palaiwi tongo. Lokho wngkha history, Tripura hasteni laibumano coming generation rokno day to day, time to time, year to year abono muitu khainani bagwi hai khe palai tongjago. State government, present state government no hambai ma janogo. Kwbangma 1908, 1908 achaio, achaio. Aboni thwikha 17 May 1947. Bini poreno Tripura haste twrwk twrwk khai hagogo. Tini ni mo salo bo hai khoroksa mohan purush teibo Tripura haste o achai thung hwnwi ang diye. Ang oro chini EM head Komol Koloi bo nong bwskango briefing kisa rwdi. Honorable Chairman sir bo saka, Maharaja chini Tripura ni modern architect bini achaima salno chwng tini hohom dodor khe palai lai tong. Miyani simi chini ADC tei INTACH ni luajimung bai chwng boni rare photo rok exhibition khailai tongo, rare document, historic document rok chwng exhibition khai tongo. Maharaja ni coat, original coat, boni seng, tei boni use khaijaknai garland rok chwng display khai tongo. Salnwi romwi taklaini chini o tang bwtang. Kok kaisa hwnkhe hai, chini 184 jon Maharaja Bubagra rokni bisingo aswk khe chini Tiprasani bagwi, chini hani bagwi je thangnai khoroktham Bubagra rok je samung tanglanai aboni bisingo jotoni se kaham samung, visionary ruler hwnjaknai bo wngkha Maharaja Bir Bikram. Boni samung, bo kwrwi boni samung, bo kundri rigwi kwlang thangya hwnkhe chini o ADC tongla khamun. Bo kundri rigwi kwlangma bai se chini o ADC. Hwnkhe bono swkmanani, boni bumul, boni history, boni laibumano swkmanani bagwi bohut chatiyok laikha. Oroni buini dophao chatiyok kha, chini dophani bo chatiyok kha. Kintu chwng abono swkmana rwliya, tabuk tisai twi phaikha, abono thinangni projonmono yaphar kwlangnani chini naharmung. Aboni bagwino hohom dodor khe chini protekta zonal, sub zonal o bo chwng notification jari khai rikha, norokni hai khe norok o Maharaja ni achaima salno palai lai di. Tai chini political level o bo tei social, mane samajik songstha rok bo tini kwbangma jaga no palai lai tongo. Jotono Bubagrani achaima salno khatangni hamjakma chibai tei khulumui yapharo. Hambai.